الله وبركاته. Hayi isimu ya directeur général wa Comores Telecom, na isimu yangu mimi, Msamba Djau. Niko le directeur wa Telecom apvaha. Ridja pvanu ili risaidie ze juhudi pvokao emwahe daula azirenge randzi lo usiku wa leo unu wakabiliwa. Hafanya zindji, katsulala, katsusihu hahenu wakati, ngarimonao ze ndrongoo ko ngufanyo. Sha hena mndru pvahe nge amene, inu kodwa hwandru pia, yarawe mne djibwe wahe, yadje yavurize. Apvo nge apvo Président Azali Assoumani ridjuwa ukana randzi lo usiku hadi wahabiliwa kadjalala, wade unu, upviri fazi ya mwando riono, hadja habili. Fazi ya pvili, ndesa yeka ya handani ya undri ya hunu. Ngarionao ze juhudi afanyao, yapvo ngeze wadjibu zahatru, ndo umrwalia effort, harumwa ze ndrongoo zo rimsaidie, emaana si ndo wandru wa humsaidia. Wakati ulo no unu, ekipi ya Telecom iritsaha sisi, rende harumwa ye acte yane ya usaidia ye lutte contre ye Covid-19. Ye acte ndraru zatrendwa ndo zamba ndo nani, sha tsidja pvanu ili ndami ne mwanama directeur wa hopitali ya Samba, ili niambe ha mukhtaswari acte yane pvokao ndo rifanyao leo. Halafu rinde fini, wo ngwadjo hamba, baba na zilo siku za nkodoni yandi, se nkodo wandru pia, Comores Telecom kwadjalala, ngwadjo hamba commission wandru walo yapvo wandru pvokao kwasifanya hazi apvaha haitso ndiyo. Sha acte yane inu, sisi Comores Telecom, rihantsi ha nukutwa ntsashi kabisa, nukutwa handani. Ndo urafu. Usiku wa leo unu, pvanu Fomboni na Mtsamudu wesa wandisa, ngwarahatsawo ezindru, Comores Telecom walekeza ukana nafanya urafu randzi lo mwendje ndo inatsi. Unu ha mkataba wawo ne wandru wadjarewe shindru, no kado bo djioni ndo habidi ufanyihe. Sha, usiku wa leo unu, unu siku, pvokao ngarahatsawo ezindru. Ha Covid, riliye na pvanu leo, oliho ndizo nde journée mondiale de télécommunication tsena, sha riplace harumwa ye optique ya Covid. Donc, ngarimlalikaoni pvo lansuri, 15 heures, mdje ri nettoyer ezindru za hunu Moroni, baada ya za Fomboni ne za Mtsamudu, ngazi nettoyelwao. Ye acte ya pvili ndo ukaya, baada ya ramba za hora hafu, pvanu, wanu ngwadjo zamba, wananyanyi ekipe yahe marketing ne Covid ya Comores Telecom, risailisha, hena mndru yatso sensibiliser mndru mdjini, malahoni, omirani, ze commission pia, risailisha, mfuga mba ngapvi ngwadjo wamba, wasailisha, harumwa ze ndrongoo za mawasiliano. Ukao, wo, ndo ukaya ngasina bese mwezi wa nusu, wakao wasirewa heze communication zawo ni Comores Telecom. Sha leo, si ndo wandru wa sensibilisation. Leo no kaya sisi apvaha, ngaridja ngamwona, kamsina comité Covid pvanu, nganyina sha nde directeur wa Samba. Leo ridja harumwa ye personnel soignant, c'est-à-dire que ndo wananyasi pvokao ndo walo au front, ma docteur na ma infirmier, harumwa o wade unu, tsena kana kadashila rarenga, radjumlisa pia, sha mari, sha hususan, ndo lapitali ya Samba. Wao, docteur yapvo rionana, ngadjo onana, ili wandru pvokao ndo warumishao wasitabiye hata, haudjo para mwananya. Ngadjo para mwananya, uya parwa ba, ngapvo ndrongoo zadjiri, hauna mwende hule mana ze ndrongoo za madocteur zo zi kanafya zindji, sha, rono kaya heli, wandru waka sensibiliser ma journaliste wendji harumwani, mwadjuwa mwaparisa ze nafasi izo, ngarizinikao leo madocteur na infirmier wahe lapitali ya Samba. Djamaa apvo wazitsaha, waona apvaha, iyo ezikende, disposition ya internet na téléphone fixe, ili wasidjo tabiha eze ndzia za mawasiliano. Donc, iyo ndrongoo za pvili pvokao, kazitsi ho djimlifu sha ngiyo he lapitali yahatru, lapitali nkuu ngaridjuwao ya Samba. Eza raru, ndo ukaya, pvanu inu, wao ndo walo au front. Ngadjuwao ukaya ze ndrongoo za logistique zotsi nyangu. Logistique ya wakati ukao katsudjuwa sa idjo kahisa, sha yalisa katsudjuwa hata ndini idjo hisa. Donc, e personnel iyo, pvanu sontsi pvanga riwanao ne corona, sha, pvapvo watrende. Wao, juzi tsoona mze watru lava, ambao katsire mesutu djao, tsono wa ili, hata iyo imlizi. Ma infirmier, wale kango ndo wasauve mndru, na pvala kwatsudjuwa ka, eba pvala pvapvo kwatsi harumwa hatwari, ze ndrongoo zila wizo zi. Shangaza rono ka, pvanu Comores Telecom pvatru, si udjuwa hudja. Mwenyezi Mungu nadjaanlie, si zingara rahenda, sasi udjuwa hudja na mabodukte, eba pvo, personnel yatru wengi yodje, izo ndizo raka udja pvanu riwanike, riono ka logistique ngiyo ndziro, karina shida rirenge pia, sha ngasina pvanu kuta inu, amdjo itsakabalisha docteur apvaha, ya montant ya 1 million, ili permettre ze swarafa zidunge. Zidunge, zidohenda, pesa dona kada sawa saya, wana nomo ya saya. Eza saya, eza mwiso. Tukaya, rimwambia docteur, izo rangisa ndufu ukaya, Comores Telecom, heze ntsida ntsashi zo aloni zo suka mdoka sa ntsida ntsashi wana pvanga rendo, ete, rikona majuve wadje, oh, kwana hudja nyinyi aba, sha, loni zo, sha, ngari assureo. Ye madji, amadi yena zamba, ya sanga, henu wakati, hata henu wakati pvukao, uwade unu, Mwenyezi Mungu yudjela sumsure haraka haraka, ya wa approvisionner madji, mana rikari yele wakayi mongoni mwe mihima midziro, yaka olopitali iho, ndeze problème za madji. Ngadoka samba ingi wala hoteli, samba ngapvo problème za madji, kanga problème za madji, na wo wade ridjuwao, so uta radjoka yengo, tudanga vengo, nanje, sha Comores Telecom, mongoni mwe emisada pvukao, rikao djari raliye, ila pitali leo, ndo kari assuré. Heni namna yontsi pia, ye madji pvukao, ndo wadjoka urumishia, ula pitali ya Samba. Assalamu alaikum. Pas l'eau, le dispositif. Les madji ya urumia ula pitali. Ngona sima za 47 mètres cubes. Comment? Ewa. Za 47 mètres cubes. Ewa, zika soyi. Voilà. Merci. Yusuf, chirurgien, ya dhwamana wahe lapitali ya Samba, ikao ndo yatsungulwa, ili izole wawade ikao walona uwade wa Covid-19. Ngamdjorongoa makalima mayili, ela mwando, pvanu wa kitabibu, kabili nimwomeseni ukani maraya wa Komoro, ni majournaliste ndo pvanu, hau wandru ndo pvanu, uka kuwana no wade wo unu, hau shinda kingo wade unu, ndo muhimu hakuu, ndeze mesures barrières ikao zishemeleziwa, randzi rais wa daula, randzi maulama, randzi madoktera, tous les jours ngamwaonao harimwa, donc, harimwa ze média. Iza pvili, haidha mana he mudiru wahe le daho la Samba, aufereshea directeur wa Comores Telecom, kahonesa le fungu lahe la kiraya, la kidhwamana, aka unu wade waho, ho shidira, waho wananu wo, waho wandru wontsi pia. Rangu dhwamana wa daula, rangu raya, rangu twabibu, hene ze raya zontsi pia. Nimshukuru ye hele fungu ikao, donc, hasadiki pvanu halonesa, ili nditémoigner, ka rangu djana, le daho la Comores Telecom, wara informer, témoigner uka warenge dhwamana ya ushinda wa approvisionner ye madji iliyo yarumishihe harimwa le daho la Samba, ili hausahilisha, donc, ye prise en charge yaho wawade. Wakati rilo unu, donc, ye château, isaidjaya, donc, isaidjaziwa madji, yapvo heni wakati, donc, ye madji yawo yadjokuza, wakati ze Telecom, donc, warakaiye ye madji. Ha kalima la mwiso, mshuhudiya nyontsi pia. Donc, le kupanda mwana ikao halone, donc, halitsanga pvanu, izi juhudi zahe le daho, ne zidhwamana ikao ndo yarwa, ya enveloppe ya 1 million, ikao haikusudia. Donc, yende yasaidie ye prise en charge, donc, yahe personnel contractuel, donc, yahe lapitali ya Samba. Yao, donc, apvaha ze activités, donc, ziziya, nge bili babuhe. Mwayenza wafanye la prise en charge, ili ya wa motiver. Wabaki harimwa front inu, hata mbaha mikao, Mwenyezi Mungu yadjo waswilisha, udjela utsike hule, waswili haraka, hasa hivi. Apvo ha ujimlifu ya ule makalima, kao tsikandza nendjeze harimwa conférence, donc, harimwa makalima directeur yaonesa apvo, watsina udiwaza, manikeni ya zonesa, ka, derrière ça, ndio na mika technicien, au ndo wahende daho, namna djo shinda wasahilishe maswali yano, donc, communication, kade ze téléphone, rikade ze crédit wizo, shewe ma technicien wa chargé, donc, wa information, washinde wa organiser, dans le bref délai, donc, wasahilishe mawasiliano, husu wandru hazi, ne relations publiques, ane madhwamana wa daula, ushinda wandru wa coordonner ngozi hazi. Apvo mkazo yapvo, wassalamu alaikum. Docteur, samahani. Le sanitaire, pour la première fois, yasa yafanyishiha, à l'endroit yahe période inu. Je dis bien, harimwa période inu. Non. Le premier geste ikao ifanyishiha. Apvo ntsu mbwe zapvira. Yasi harimwa période, inu ni ipvuwao. Yahe covid, plus précisément, ikao, donc, deux phases. Ngapvo global, na de madji, yahe covid, donc, yahe, yafanye prise en charge. Ngapvo enveloppe, ikao hayi destiné ya personnel contractuel, wahe lapitali ya Samba. Ya mashirika mabati rako jande bahati, e budget sirikali kedja sema, katibele. E budget sirikali, yo nge gérer wao, yo nde yandisa rangu hale, rangu comité logistique, rangu ile prise en charge, ndio apvaha randzi malalao, rangu déplacement, rangu shahula, rahe personnel, resha ho wawali wao, randzi logistique yahe personnel, de kwekao, wao, les arcades na la grillade. Donc, zo nde ze budget za daula zo nde zirumishihao, hao wakati madhwamana rais wahe daula, Mheshimiwa Azali Assoumani, nano wandru walo tsidi yapvo, ma ministre wahe, donc, wo uzamba, kanga enveloppe, ikao ngiyo destiné ngerumishihao. Ngapvo gestion hayo, yo ngiyo pa. Sha harimwa mashirika ya daula, hau harimwa wandru, ma particulier. Donc, nde premier geste ikao, donc, ifanyishiha. Yo ushukuriya. Ngapvo wasaya, henu ndo waoneso udantsi wahe. Nane ze jukumu ikao, ngu aminu ka inu bwana he wandru wontsi pia. Donc, apvo ra nvu, ra mali, ra ze juhudi, ra sensibilisation, haswa nyi ma journalistes, ze informations zike concret et précis. Parce que inu phase critique, ikao nge menacéo ulemengu, yapvo heni zidjo kuhambishiha, izo nde zidjo saidia. Ika zambishiha ndo, ngazidjo ka maslaha, ika zambishiha nayi, yapvo ngazidjo fanya dérapage, ikao nga wakati kwanu kwanu shinda ziréparer. Ano kwadjo zienshi, no kedjaka udjiri wasuli yapvo. Samahani kwezi, yapvo sa ngarudjo, hama nde ikao zonesiwa. Ngarudjo handisa baki la pvili lahe conférence, ngarudjo handisiwa. Sa wadjau, dhwamana, muhuu, dhwamana wahe gestion yahe covid harumwa ile daho la Comores Telecom. Ishari hantsi pvanu, ndo mwonesa namna Comores Telecom hadjipanga, ngudjipango, harumwa owadi ikayao, ngu ravageo ye dunia. Ngasina ungatsa wakati, ikayao ngwadjo fanya intervention, irenge masuala, sha hama nde rikunga mdjuwa wakati ngo mshashi. Sha ndo humtsahani kartimizi ye événement inu à 15 heures. Apvo ridjo humtsahani ho kweli. Ike wadzima, harumwa shindo sha Volovolo. Ba ngamdjo ka hazi ya ubeshi shindo isho. Apvo ze détails, ngamdjo nikiwa zo, no wandru wadjo kufanya conférence. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hama nde heli mwananyasi na twafu ya tende ya zonesa. Leo, emaha yapvira, usiku hama leo, si hundri yanga si opvondze yapvo, ngarendao mbio hamwe marathon ya Comores Telecom, haukaya le 17 mai ya haina mwaha, yo nde journée mondiale ya mawasiliano, ikao si wi tsabu ha pvadzima, usiku hama nda uwo. Omwaha unu, hazi zinu zadjiri, karina udjuwa ufanya, zikariku ufanya, ikawanyo. Yo nde mana ikao, e direction ya Comores Telecom, na wadzima, ne commission ikao washuhuliha wahantsiwa, ili wadungeze hazi zahe suivi yahe ye COVID-19. pvwadzima ne likungumanyo lahe ma chef de département wa Comores Telecom, rihundre fikira leo ukaya riandise activité indrwadjina. Hama de heli mudiri wahatru yazamba pvala, leo pvanu tasi pvanu, Ndzuwani na Mwali, ezindo zaheze kapitali ngazi nettoyelwao, pvanu djioni ngazidjo hendelea harumwa ezindo za hunu Moroni. Izo ramba ndo ukaya ye corona yaridjiliya hamwe dunia kamili, inu tsi ndrongoo raka huilinda, sha pvo yahadja, ngiyo muhimu yaka sontsi piya hayina mndru yafanye izo yadjo ushinda. Usiku wa djana, yaani ye communiqué yalawa usiku wa djana yahe ministère de la Santé, yonesa ukaya uhondra ye djumwa ya juzi, rikana 145 cas suspects, rikana 11 cas zilo confirmés, na mndru mdzima yafariki na dunia, na cas zilo actifs mfukare. Iyo karitsuwa na wandru wararu wapvona. Iyo karitsuwaza wandru 1258 wahe she isiwa sha Komori sha Maore. Yapvo ifasiri pvo ndo ukaya hayina mndru yatsuka uamini ukaya pvanu corona ngiyo pvanu ntsi dju, ngilazimu yaelewe ukaya leo ngasi harumwa daraja ya ukaya riwaniye wa Komori ho windji wahatru, hau sontsi piya, ritsiparisiwa ne bwana mkubwa uwo. Yo nde mana pvoko Comores Telecom karidjalinda leo ili rindje ndziani. Rangu wakati ye corona inu yambwa isambi iyo harumwa le dara lahatru, Comores Telecom wahantsi kungumanyo, commission, ya udunga ze hazi za uhusu ye corona inu, ili rihifadhwi wala wandru hazi wahe le daho, rihifadhwi wala ma clients wako udja harumwa ye malaho yahatru. Sha ritrende handani, rihadisi ndasi na ministère de la Santé, uka wao ndo wandru wakana handani ye commission yahantsiwa ya udunga ze hazi zinu, riwauzisa namnadje mwona ukaya Comores Telecom ngaridjo shinda rimsaidieni harumwa ze hazi zanu. Ukaya, hama de heli mudiri jimla yazamba pvanu, inu tsi hazi ya mndru mdzima, inu mbwana yahatru sontsi piya. Rindjia hazini ndasi na ye commission, yo ministère de la Santé, ikao leo ye coordination iyo ngayi assurewao ne waziri wahe économie. Mongoni mwa ze hazi handani razitra ndziani, Comores Telecom linda wala mawasiliano, ye ministère de la Santé wamba ukaya ngasina taabu ya mawasiliano. Warereya e liste ya ze commission zahao zikofanya hazi, yapvo iyo reka communication, reka prise en charge, reka suivi yaho wawade, reka logistique, warereya ze liste izo zontsi piya, rifanya namna ya ukaya riwatriniye crédit ya waruhusu mawasiliano yende hawa. Baada yapvo, ngamwonao leo, eka Mungu tsaha information, hau ngwandzo yambe mandrongoo ya uhusu corona inu, wanadamu piya ba hata wana watiti ngwadjuwao ye 1717. Ila numéro ikao ye ministère de la Santé watsaha, ye ministère des Télécommunications, on doit mettre en place ye centre d'appel iyo, ya uruhusu leo wandru wadjuwe wapare wahundre ze information za lazimu. Comores Telecom, rifanye zahatru ha mwomva uwo, ritria ndziani eze numéro za lazimu, e département transmission ikao e chef wayo mwana mana Serenge pvanu, rangu yapvo hata djehondre leo, ngapvo contact ya haina usiku, ndasi na eze équipe zahe e 1717, ya udja assurer ukaya, weka yamba taabu, sha Comores Telecom ngwasaidiao ili ye taabu iyo itsikaye. Iyo pvwahantsiwa ikao idzima lahe 1717 hunu Ngazidja, idzima Mwali na idzima Ndzuwani, owandru wao, non seulement ngari ndao ndiyo ya usaidia ze watsike taabu hamwe 1717, sha wandru hazi wafanyao yao, watriniwa eze crédit ikao, baadhwi ya hanyu nyi ma journaliste, hawe kanda nyontsi piya, ukaya ngari aminio ukaya, à part mwana mana Sor, ma journaliste presque wontsi piya rishindi riwasaidia ye crédit iyo, ukaya ngariwaza ukaya nyinyi mongoni mwa wandru ikao nganyi ho usoni, harumwa eze mbwana za utsongeza Wakomori leo warenge eze hadhari zahao, wafanye zinu rafanya, ze masque zinu, ze distance ramtsahani mzifanye. Izo mongoni mwa ze hazi ikao ma journaliste wakao zifanya, rende ze mbio za lazimu, ili ye ma journaliste wahundre ze conditions za ufanya hazi hau wao. Harumwa ze mbio za saya razenda, ndasi ne coordination, ndo ukaya, harumwa e sensibilisation yaka ufanyiwa hamwe midji, harumwa e phase handani, e sensibilisation yaka yadjo fanyishiha yaka kapvadjaka ya magari. Yaho e coordination, wakana e facilité ya ukaya, ngwadjao Comores Telecom, werenga e magari ya Comores Telecom, werumia harumwa ze ndrumio zahe e phase iyo ya sensibilisation, waka undjia ho midjini, ikao e phase iyo leo inu, isa ikaza kifu ngasi ya ma phase indrwadjina. Eza dunga yapvo ndo ukaya, ngapvo e coordination, sha ngapvo na wandru wasaya, ngapvo institutions zindrwadjina, ikao ngwawendao mbio, ngwawanao, ili e corona inu rizime hatru. Eze institutions izo, ba mbio haudjo wariono, si usana riwasaidia kiasi ridjo ushinda. Ngamfikiri kama isala harumwa wa mwiso raonana nao, e mairie ya Moroni, ikao waelewa ukaya e ma agents de santé communautaire walio harumwa she isiwa, hamwe mdji wa Moroni, ikao ngwao hamwe 50 na wandru wao ushinda wafanye hazi ya lazimu, ndeka ngwaona namna ya ufanya mawasiliano yahao ya lazimu, yo, watsina hata taradudi, Comores Telecom, rifanye za lazimu, risaidia e mairie ya Moroni, waudo wa mwiso rikao, ritsanganyiha, ndasi nao, harumwa ze hazi zi. Izo mongoni mwa ze ndrongoo ikao zifanyishiha opvondze mwa Comores Telecom. Ngapvo na za saya ikao, karidjaka uzamba sha nyinyi ngamzidjuwao, mka uzamba nyinyi ma journaliste. Sha ilo muhimu ngamfikiri katsi nda yapvo. Ilo muhimu ndo ukaya ngapvo ndrongoo mbili radjo handza rizihadisi pvanu ndasi nanyi. Handani ndo utsonesa eze hazi za kwandziani hunu Comores Telecom, rangu, ha ukaya ngamwelewa ukaya Comores Telecom ngasina wandru hazi 2400, harumwa ezisiwa zo ziraru. Eka wandru wao, karidjenda ze mbio zahatru, wadjiprotéger heli ya lazimu, yapvo wao ngwadjo ukiri wakaye ma vecteurs, wa contaminer wandru wendji, ha ukaya e malaho ya Comores Telecom, yanu malaho ikao ngarilahikio, owa Komori pia mwe malaho yahatru. Yo nde mana uko, ye commission, ikao itrendewa ne mhuu wangu, Himidi Ali Abdallah pvanu, wafanya hazi, baanda waparwa ne coordination ya ma chefs de département, wafanya hazi, ritsanganya un plan d'action, plan de gestion ya e Covid-19, ikao ridalia, rende rihadisi ndasi ne ministère ya télécommunication, e ministère des télécommunications wa valide plan iyo. Ikao plan iyo ikana objectif mbili. E objectif ya handani, ndo ukaya owandru wa hazi wa Comores Telecom washinde wadjihifadhwi ne corona inu. Ukaya eka wandru wa hazi wadjihifadhwi, yapvo ne ma clients wahatru pvao, neze arhami zahao wadjihifadhwi. E objectif ya pvili ndo ukaya, eka itsoka rende mwendo rindjia harumwa phase ya confinement total. Hama nde heli rakauziria omwandoni. Rewaswili yapvo, sha pvatsika etaabu yahusu emawasiliano. Yaani, uke ho mdjini haho, uke ho dahoni haho, udjuwe uhule crédit, pvatsina kaya hudjidéplacer, udome kabani, amna tsahe crédit ndahupvi. Iyo mungu.